La conséquence de tout ça, c'est que nous n'avons plus confiance en ce gouvernement. Nous n'avons plus du tout confiance. Donc, ils doivent partir. Et nous continuerons. Nous ne devons pas faiblir. C'est pour ça que j'appelle tout le monde, le 26, à être encore plus nombreux, parce que Marseille, nous avons commencé cet appel-là. Les autres villes nous ont rejoints, Paris, Nice, Lyon, Strasbourg, et cetera. Ils sont tous avec nous. Ils ont décidé tous de venir le 26, ici à Marseille, là où tout a commencé. Et je voudrais faire un appel à tous les Marseillais, à tous les Comoriens marseillais, de venir nombreux, nombreux, comme jamais on l'a fait. Nous devons être tous là, non seulement pour accueillir nos frères qui viennent de Paris, de Lyon, de Nice, mais aussi pour montrer notre force, pour montrer que notre force, c'est nous, le peuple. Nous devons être nombreux ce jour-là pour dire non à la dictature, pour dire non à ce gouvernement. Donc je vous attends nombreux, femmes, comme on dit, femmes, enfants, grand-mère, grand-père, tout le monde doit être là le 26 pour montrer notre mécontentement. Merci beaucoup. Merci Karina. Eh oui. Ntsudjuwa kamono harumwa ze réseaux sociaux. Hari Mfarantsa harisaidia ambulance ntsanu. C'est rigolo, hein ? Ambulance ntsanu, ikao ngizo zindjirani ze lopitali. Ha ? Eba ni mwandere bazar ma ambulance kari mwanao. Wadu, c'est ça qui est rigolo. Hari la France harisaidia ambulance ntsanu. Izo tsi zo ritsahao, ngaritsahao yatowe Azali, hauka Azali, haisa harimia entsi, ça fait 12 ans. 12 ans. Wahe wasanga hunu ngwatsiona makana umbe tsi tranquille. Ngari mbo tso tranquille, na mi ngam mioni ndo ngwandzimuka. Azali ngudjoroha, rahandza rakadjandza. Azali ngudjoroha, rahandza rakadjandza. Na nyina ufahamu, wandru kangwadjo pvanu. Mtsizie, parce que ça va payer. Je vous le dis que ça va payer. Donc, ceux qui sont à la maison et qui croient que tout va tomber du ciel, que voilà, on va tout avoir gratuit, eh ben non, ils se trompent. Il n'y a rien de gratuit. Ici, on paye tout, même le soleil. Apvo nge wo, walo mwandani wa fuka zinu mwanga djo karegleha, apvo ngwadjitrompeo. Apvo nge ngari mwambiani nyi wandru mlo pvanu kwezi. Ngari wadjuwao, wadjuwa pvanu henu siku. Apva seka si wandzani. On est tous des amis maintenant. Hein ? On est tous des amis parce qu'on se connaît les uns et les autres. Donc, encore une nouvelle fois, je vous dis, le 26, le 26, ça sera un moment très important pour notre communauté. Parce que Azali, pvanu ngapvo wandru waringo lopitali, hari hende Arabie Saoudite, hari hende tsi djenda hupvi. Karitsudjuwa, ha ? Ngapvo tsidjuwao ? Ha ? Allez, enda umra. Mtsudjuwa kaye mapesa ya halali. Bon, ngariparao mwananyasi Mohamed El Arif. El Arif ikao, woyi ngu représenter omdji wa Paris ikao. Djana tsikana mi naye ho mdjini Nice. Un garçon très, très sympa parce que lui aussi, il lutte beaucoup à Paris. Hein ? Au même moment, viens mon ami El Arif, qu'hier on était dans la même voiture et on l'a pas dû souffler. Le responsable de Paris, El Arif. Franchement, tu es un bon gars. Azali ! Azali ! Azali ! Marseille ngami pvanu. E diaspora ngasi pvanu. Azali. E Kiki. Owedzi. E makriminali. Kwezi wa Marseille. Kwezi wa Komori na pvahanu mdjihundrao. Ye midji ya Paris, na Nice, na Nantes, Île de la Réunion, ikao ele raini, osiku inu wo ngwa manifesteo, ngariwapveshao ze tosa zahatru, riwambiye assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngamshukuriyo owananyasi wapanga i collectif ya Marseille, wa lancer appel de Marseille, zuki watru Docteur Zile ya ivumbuwa pvanu, watru Paris raya nkuliya. Apvo ngwe, owanama ikao, haina mfumbili ngwamparao ni pvanu, ngamwandzo nimwambiyeni ukaya wa Marseille, namke mafier. Ba nyi mafier pvo mlo wa Komori, sha namke mafier, hauka nganyina équipe solide, nganyina équipe travailleur, na iyo nde mana ikao, oui, rienge o aminifu, riunika Docteur Zile, apvo yapvuwa ho mdjini Marseille. Kwezi, e pancarte na bale udja pvanu yandzihwa ukaya, justice pour les prisonniers. Leo mwezi 19, ya mai. Ngefanyao mwaha kamili, ntsihu ha ntsihu, ye raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi hatrilwa prison pvatsina haki. Hafanya mezi miraru résidence surveillée yatsuka ya haki. Hafanya mezi minane ya détention provisoire yatsuka justifiée. Hadja rangu nde mwezi 20 yaho mwezi wa avril. Rangu nde mwezi 20 yaho mwezi wa avril. Kapvatsi sharia harimwa ye dunia shinikao ye mahakama ya Komori wamgarde prison. Aibu! Haizo, ngebidi ridjuwe ukaya ze injustice hena siku zihundro wa Komori, nde sha tsonga, oui, ngasina tumu. Oui, karina ulemewa. Nanyi namuamini ukaya, opvahanu ramzingara Azali, ndaye no wandru wa Maria ndasi naye mpaka mpakani. Azali kana urishinda, ngudjo shangaza, ngudjo shangaza walo Komori. Na tsi hale yapvo, ngwadjo uroha wo hara. Sha si rilo hunu, kana ushinda yarishangaze. Apvo ngo kwezi. Ngarandzo nimdjulizeni ukaya ngapvo système ye madhwalimu washangiriao yezi ya Colonel Azali Assoumani, yaani Gozibi. Zalhata. Wao ngwa méthode ya intimidation. Ikao ngizo vraiment rodé, ngamdjo mwambiani ndzima. Ngwarangaliao harumwa ze video zinu ze live. Eka zihisa, ngwafanyao, ngwangaliao na mndru yadja pvanu wamdjuwao. Ngwafanyao capture d'écran, wepvesheya ye mndru wo privé, wamwambia ukaya, tsi uwono hwende harumwa ye maandamano yaka pvahanu fulani. Aibu! Aibu! Haizo, tsika handza nimwambieni ukaya, owalo Komori wabaliliwa, iyo nde mana pvoko ngari manifesteo he place yahatru, rirudi rimanifeste he place yahawo. Hautimizi kwezi. Tsika handza nimwambieni ukaya, ye tarehi ya le 26 mai, le dimanche dja leo, iyo tarehi mashuhuri. Haukaya, insha Allah, Mngu ngudjo djaaliya investiture yahahe iyo itsifanyihe. Insha Allah. Wa imma eka yendo ufanyiha, ngaridjo ufanya contre-invitation place d'Aix. Ngaridjo ulaani hadjikuyu hauka iyo coup d'État, mwengoni mweze coup d'État Azali yazibaliya. Hatimizi, ngamwendo na usabikize shukra zahangu, nimwambieni ukaya, e makati yanu wanama walio Place de la République Paris, wamba ngani wamake, sha pvao ngwari makiyo. Sha insha Allahu mdjo djeliya e mfumbili djao, ritsanganyihe hunu, ridje rimanifeste. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. C'est payé, Larif. Azali! Kiki! Zalhata! Eh ben, alors, le président, e Azali, rimkubali au karidja mkubali? Rimkubali au karidja mkubali? Ena mdjusize kartasi rione ka kweli. Na mdjuse pia rione ka kweli. Apvo ndizo karidja mkubali. Alors, moi, ce que je voulais dire à monsieur Azali, quand on a commencé les manifestations, il a toujours dit : « J'ai pas peur des chefs d'État étrangers. J'ai peur de personne parce que le Comores est un pays souverain. » Ça veut dire que c'est un pays souverain. C'est vrai, pour lui. Mais nous aussi, le peuple, on est souverain aussi. On a le droit aussi de dire qu'on ne te veut pas. Si le président est souverain, le peuple aussi, il est souverain. Donc ça veut dire que si le peuple, wamba emndru tsi ndawe, yapvo Mungu ahiweza, ngodjo djo hambia uka emndru tsi ndawe. Wewe bo Azali, ngodjo djo hambia ema président wa ulemengu ka ngawo haho. C'est normal, ngawo haho. Sha sisi maraya ramba ka emndru tsi ndawe. Apvo ngapvo, ntsokaza ni rajouter mna ndrongoo nimwambieni uka le 26, Azali yari ngandzo yarenge terrain ya Maluzini, yedjazo binadamu. Aibu! Yarudi tsena. Imara dzi pvapvo raha. Hari ngarishiyo ka, hari Putini, hari tsidji ndo ndopvi, Sankara, mashe, mashe. Hari yo pia ngandzo yarende soke ma président ma udaonaye. Sha pvanu sisi, ngasi souverain, nous aussi on est souverain. Sisi maraya, ngasina droit ya moka kartsi d'accord na sisi ma président wao. Apvo nge, e terrain ya Maluzini hari ngandzo djaze tengwe. Apvo ngiya wari tsoka ndjari mwambiya nuka. Eka wo ngwao wendji, pvala hamba ka humnu Marseille, shinu isiwa sha tsanu. Ba yapvo le 26, narimwone soka kweli, hunu Farantsa, shinu isiwa sha tsanu. Hauka, ra Lyon, ra Nice, ra Paris, emidji yo piya ngatsi djao mbapvanu pvanu, e mfumbili djao. Ngaridjao rimwone soka sisi ngasi wendji raha nao, pvanu sisi ngasi wendji raha nao walo Moroni. Apvo ngapvo nge lazima riwone soka, si holiho sisi ngasi wendji, ngaridjo mwonesa une démonstration de force. Hauka ngaridjo roha randjo mbapvanu pvanu. À 13 heures, à 1 heure. Donc, ngaridjo roha mbapvanu pvanu, rifanye marche yahatru, pvanu nde hali rafanya juzi rakaye, ya 25 000 personnes rahenda hata ho Vieux-Port, yo nde hali ridjo kafanya. Surtout na mdjana kabula, comme ça, ridjo redjo malahoni, ra préparer ye shughuli ya pvo masihu. À 13 heures, ye kada mini ndadje hiyo, 1 heure ya mtsana. Voilà. Donc, safi kare hau. Hau nga ukwezi, ngariparao ye mwanamshe watru kwezi, ikao hala harumwa ye capitale yahe Bambao, ho mdjini Kweni Shiruru. Nde mwanamshe watru, Maulida kwezi, tafadhwali. Ikao mwanamshe kao wakomba, hakao handisa randzi hale, tafadhwali kwezi Maulida. Rimono pia harumwa ze réseaux sociaux, ikao vraiment, kati mwana hambe izo afikiriyo. Tafadhwali kwezi Maulida. Ye, mtso hunu kwezi. Na rimrema kwezi kwezi. Inde capitale yahe Bambao kwezi. Rilawe Mbadjini leo ngarendo harumwa Bambao ba, ça fait longtemps raka harumwa Mbadjini. Tafadhwali kwezi. Mani me pvanu. Et oui, moi, je suis tout seul, là. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ngamtsaho swamaha, eka tsi nde tati dirape, ngamtsaho swamaha. Usiku wa leo, tsidja pvanu ndrongowe, adzina na wao wanashe wa Komori. Wakati nandze nangaliye tsi mndru wanashe wa Komori, harimwa manif yanu, ngwao usoni ra mwandru waume. Oka mndru mzade, ngudjo pvanu, harantsi shisani shahe o lavabo, harantsi yele sutula o lavabo, harantsi shitrada shahe katsushise kuwa, ye mfumbili ya udja pvanu yaonese ze utungu wahe. Hauka mdrumshe nde usante ze douleur. Ngamweso dji tsena. Azali. Wazidi. Harinikosho mda wo mbini. Hauka unome mdrumshe gouverneur. Yapvo ça veut dire leo Azali harinika mdrumshe mkomori sha ndo mbini, yarongoa izo djo kandza yambe. Apvo leo sisi bwana sho Komori. Narihime rike masudja. Hauka shisiwa sha Maore, shitsoka wanyi wanu wandru wazade. Apvo nge leo bwana sho Komori. Ngamweso dji pvanu. Ndrongoze tsena diaspora, ka ye diaspora ya Komori leo, ngamtrando usoni bwa ndru baba makaza makofia. Apvo nge leo, ngamkaza zo kofia za matso zanyu bwa ndru baba sha kamtsona ishome mwendao. Apvo nge leo diaspora ya leo, ngarirenga usoni wandru wazade wa Komori. E diaspora ngamwiso dji pvanu. Eka mdru mme ngutrendo, ngwako waili, bahi mdrumshe na dunge. Eka leo, mdrumshe mdru mbaba hakaza kofia ngondo présidence na dungwani mdru mzade undjo présidence. Ba mfikiri ama mdru mzade, ngukano hamili ya mezi shenda, na usiku shenda, na ntsu ndzima ya uroha roho. Na pvale mdru mme ahimi dingoni ngutsoshele hawara. Apvo nge leo bwa wandru wazade wa Komori. Narihime, riwane nkodo bwa wandru wazade. Ngamwontso dji pvanu. Bwa wandru wazade wa Komori. Ele 26. Rihime, awindji, ra motro, ra mwana. Ananyi wandru waume waritrende rimwandzaoni. Hauka je vous aime les hommes, parce que karina shida ni eshi pvatsi. katsina wandru waume. Eba biyo. Eza handani. Leo yinu, ngarisodjiba, mtsonana kunda tsi tranquille ndrongowe. Eza nkado ya pvili mi mwana Mwikoni. Kwanza, kubali ka ushindwa. Wazibi. Bo mbaba Lukuma, kubali ka washindwa. Beka amba ushindwa ni bani yaho, yo tsonesa haya. Onesa neka ushindwa ni mwana haho, hau mwanashe waho. Sheka ushindwa ni bani yaho, uka juzi, pauniza misuri, hauka ngaridjo amba pauniza misuri, hauka sisi mndru medja Ikoni si humba mari mdjali. Juzi Mamadou bwana de naona 2016. Mamadou hakubali ka hashindwa. Aro, nonona ntsina umdjibu, uka nono kuyatsostahe mama nyezu kiwahe. Yadjo randa ndange yadje. Apvanga ndjadjo randa ndrongoze nono. Halafu tsikandza ndrongoze sirikali ya Masakala. Yere sirikali ya Masakala iliyo, hauka pvanu ngapvo ministre de salade. Amfikiri, eni udjo shizungu ngudjo ministre de salade wa pvondze. Ngamumdjuwa ministre de salade wa pvondze. Ngamumdjuwao. Uwo ngamumdjuwao. Ngamumdjuwao. Ngamumdjuwa ministre. Amini Swafu wone ministre wa hele pilawu. Hauka salade. Eka ngalipvihwao. Lo utiwa tomate, madjwayi, eka ngarandzo lidjibe. Sheka ngarandzo lidjibe nayi, otsofanya salade uta na pilipili, na shingo, na mafura bahi. Amini Swafu ende ministre wahe za habari za pvondze. Pilau, ministre wa pilau, parce que kapvatsi ndrabo watsu uzamba. Na pilau, yena ndrabo zindji kwa pilau, uta matériel mendji. Salade, uta matériel mendji. Ah, e moya shifarantsa, uhambia mndru kana arrête de parler de salade. Bahi ngaredjeo bo Kiki nuhambie kana arrête de parler de salade. Kapvatsi tunu kartsudeya. Sha ngawandzo kana. Nyinyi kamkantsi na mndru abeze kweli. Bepvanu. Ayiri mba ndrabo ntiti. Ayiri mbakuli ntiti. Rana ndrabo zindji. Hauka ndrabo zindji. Zoka zipia, zoka zihoho. Après, tsika udja nilete djipvanu bwana Komoro wanashe, surtout ndo wandru wazade, yenyi mshemeleao ni leo. Ele 26. Na mdje ha windji. Ba karidja kubali ze voti za Masakala. Hauka voti, ani zo waziwa, kazidja waziwa, sontsi pia riziono. Kaka pvadja ka voti. Sha pvaka Masakala. Apvenge leo ritsikubali Masakala. Wala leo, mbaba Lukumani, hamba wonde ya inu me mikasa, ele 26. Na rime le 26. Wana wa Komoro. Rilaani eshitrendwa sha Masakala shafanyiwa ni mbaba Lukumani. Na pvanu wa Komoro. Ele bali inu lo hudja, inu la hatru sontsi. Eheri yatru inu hudja yo hatru sontsi. Juzi ele bali la wala hadja, sontsi pia ridjuse sha hitswa. Ila Mngu ndiye alipveha. Sha Mngu ngudjo pveha heri. Apvo tsika udja nilete djipvanu, nirongoze tsena. Ye manotable. Leo kartsutsaha manotable wakaze kofia, wadje tengweni, yako kartsuwaona pvanu. Uzamba. Yenyi yakaza kofia ya matso. Na ila tsi ba kartsutsaha kofia zitsouona, ngarandzo kofia zionao. Izo. Amredjeyi tsena. Hauka ngapvo wakazao wamba wakana manotable. Na pvake basha, pvatsike basha, on s'en fout. Ridutse na riheze djikana, na mzi, yeni usiku Azali, utsidodanda unafanya. Utsidoni usiku, utsitsohenda, Biti Salami, wende ndo ufanya djeleo. Enda mtsudje baba ndo ufanya djeleo. Ukaje madani yao. Apvo tsika udja nilete djipvanu. Wanashe wa Komori na muhime mndru ende 26. Haina mndru na pihe kabula, hauka kapvatsi mndru lo pvanu tsona mikro ndzo hahe. Na mtsopiha, mtriye, mhentsi, baridi mwandzo dalili mrandjiye ya shofi. Assalamu alaikum, wa alaikum salam, ngamumbushiriyoni, bahati ndjema. Na tsumu ndjema. Na mdja udji tsena. Vive les Comores! Vive les Comores! Aya, dadi ndje. Marahaba kwezi. Apvo nge apvo kwezi. Pvanu, ze kofa za matsonyi wa za nenyi ne mtsingo zifanya. Apvo nge apvo mtsingo runga pizza. Eh oui. Eka ngazi djisao, eka ngazi risao. En tout cas, nyi nde masefu. Eh ben voilà. Hamba kwezi, nde hali mzidjuwao. E bandamano yanu, de toute façon, heni mfumbili ngatsodjo ka pvanu hata Azali arohe. Nami ngamwambiyeni uka Azali ngudjo roho mba pvanu pvala. Hauka pvanu razingara, rizingara, karina humlashe. Ah, tsidjau? Karina humlashe. Voilà. Donc, almuradi mtsidiwaza le 26. Ka le 26 ngaridjiliwa no ujumbe, hata wandru wala tsidji dahu, kwatsu, hata ngwao Genève, ngwao des ntsi pia. Apvo ngapvo kwezi, raha ridjadunga ye programme yahatru. Mwambia Azali uka pvanu, eka mndru ngena ntsi ye maraya wamba kwatsu handza, mndru roha, etsi djau? Voilà. Na pvo tsena ritsidiwaza uka, pvanu nkodo ini nika handisa, sema mwono ngandi. Ini nika handisa uka Azali hamba mwandzo avotewa. Ye problème yandisa uka randzi handisa ze assises zinu. Ika wanadamu kwadja zikubali. Handisa hufungwa wanadamu. Sha pvala wanadamu kwadja kaona eza kaudjiri. Hauka handisa, harenge Sambi, hamfungu. Harenge Salami, hamfungu. Harenge Baruani, hamfungu. Harenge wanu mamilitaire wa, harenge Sidi, hamfungu. Harenge Faisali, hamfungu. Abu hau. Ah, uzayo midja kazidjuwa izo, awa ndjine mno miyawo. Ala. Après zadjira wambi, hadja fanya ze assises, hazirenge ha nvu. Harudi tsena, hadja kafanya ze voti, hazirenga nvu. Hazirenga nvu. Ah. Yapvo c'était normal, wanadamu wadjuhe. Riwambiwa ka woni entsi, ça vire au cauchemar. Apvo ngapvo pvaha kwezi. Ngariambiyao e mwananyasi Azali kwezi. Zali hata. Ngariambiyao ko e mwananyasi Azali kwezi. Yakubali, yatrile yezi. Hauka, o Wakomori, pvanu ngamdjo ezadjiri. Pvanu ngamdjo ezadjiri kamtsuzidjuwa. Tsuzidjuwa. Kamtsuzidjuwa. Ewa. Nimwambiye na utsi mwambiye. Ambiye. Nizambe utsi zambe. Zambe. Pvanu maministri wahe ngwao dahu. Kwatsurongowa. Hata kartsi shambi yarongowa. Hata la mdzima dori se, ya dori la pizza. Apva mndru tsingo subuti hemi harumwa indinari la pizza, ya mdzima bahi. Yendo. Wende défense wa wole nayi basi ndo bahi. Wala, uza, pia ngezo pia ngarizangaliyao. Hata wala ministre wa hodo hewo tozi bwi wamba zisizira ndanda hata bahi. Kartsi waona. Apvo ngapvo kweli ngaduwao e programme yahatru. Ripare e mwananyasi Mbaye Ali Mbada. Mbaye kwezi. Mbaye kwezi. Azali! Alawe! Azali! Oh, oh. Azali! Ha. Azali! Ya sonya inu, attention, modari. Haku, haku. Watukufu, wazalendo wa Marseille, waume washe, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alaikum salam. Hama kawaida, haina mfumbili ngaridjo pvanu. Karitsudja pvanu ridje ridharau mndru. Karitsudja pvanu ridje rideye mndru. Ngaridjao pvanu ridje rambe haki yahe mwana Mkomori, ya lazimu ya enshi oharumwa ye masiwa yo manne, itsuparihaniha. Apvo nge ngamrongoo nukutwa ndraru pvanu ha muhimu nizambe pvanu. E nukutwa ya mwando, handani ngamshukuriyo mkontsi ikao ndjaparo uona pvo Marseille omdjidju pvanu. Na ndo mkontsi wapvira usiku wa djana oharumwa wo mdji wa Nice. Mkontsi ikao haina mndru haduwaza ze mbi zahahe ne mwananya. Haina mndru haduwaza ye parti politique yahahe. Mkontsi ikao haina mndru haduwaza ye mndru yake ushindana ye naye. Wana wa Komori, wahe masiwa, watsanganyiha, hadjidzima, wamba ukaya ye mwana ndo uwana. Ne dictature ya mhuu wahe daula, udjinikwa ye daula, udjinikwa ye daula, ha ndziya zitso za haki. Tsi rectifier kwezi. Watukufu, tsi rectifier. Ngamwandzo nimwambieni ukaya, karitsi pvanu, karitsi pvanu ha udeya. Ngarambao haki yahe maslaha yahe mwana Mkomoro. Iyo nde mana ikao nambuwe mashisho no, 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 no. Hauka ze miva zontsi pia ngaridjo zipvira pvanu. Ngaridjo upvira oharumwa omva wahe justice. Handani. Justice ikao ketsu upvira he namna ikao ndo ya ladhimu. Nami ngamlongoa hadji kuu. Nongoza ye mwanama. Dhwamana wahe procureur de la République. Ikao ngaridjula nao de A à Z. Rambe ukaya, e maslaha yahe Komori kayitsina we. E maslaha yahe Komori kayitsina we. Ngarirongoao hadji kuu riwambiye, uka karadhi. Nyi wandru ikao ndo mwahulwa, mwatrilwa tumeri ili mrenge e maslaha wa Komori, mnyarende hontsini mwe maharu yahatru, karidja kubali. Kwezi watukufu. Wanama wandzani wangu mafundi wa Marseille. Namkera dhini mlongozeni mbapvi. Baba la bibi kantsi mi nanyi. Ngasi harumwa mwezi wa tsumu, izo kweli. Sandrulwa mani sontsi pia ngasi harumwa ibada. Inu ibada bwana ma. Inu ibada hauka ngasi harumwa haki. Ngariwaniao haki. Ngariwaniao haki. Apvo nge apvo haina mndru ulo pvanu. Yatriye niya yahahe yadje pvanu. Yatriye wani haki ya kisharia. Mwezi wa tsumu hama nda unu. Mnyezi Mungu habuwe milango yontsi pia. Habuwe milango yontsi pia. Haina dua ritso womba pvanu ngedjo dja kibala. Haina dua ritso womba pvanu ngedjo dja kibala. Hauka unu ndo mwezi ikao Mnyezi Mungu hasise Kur'ani. Hamba uke Kur'ani ndo isonga, isoma, itsende soma pvanu. Itsende soma pvanu, riombe dua. Apvo ngedjo dja kibala. Kamkubezi. Hauka pvanu razingara pvanu, ngaridjo henda jusqu'au bout. Karina uradja idingoni mwa Komori. Karina uradja idingoni mwa Marseille. Na ngariparao, hadji kuu kabisa, kabisa, kabisa. Wananyasi walo pvondze. Watso pvanu sinao. Wamba ukaya pvanu karitsina haki ya hizo ndrongoo zinu. Na wadje. Na wadje, wadje waone. Hauka pvanu, karitsuwania dhwamana ya mndru. Karitsuwania dhwamana ya mndru. Sha ngariwaniao e maslaha yahatru sontsi pia. Kapvatsi mndru ulo pvanu, utsaho posto. Hauka ri karitsinao, no riroha sha hunu si ngasi hunu, si ngasi hunu. Riroha, ni sha songeza na roha. Nde système mbi. Nde système mbi walo nayo, bwanama. Rika sinao, rirumisha sinao, ngariwadjuwao, amini swafu, uwo mndru ikao, rika harumwa wizara yahe, ngarimdjuwao wizara yenda, ngarimdjuwao witsi ufanya. Nge watukufu. Ngamumbo siri. Ngamumbo siri pvanu. Wakati rilo ushiwani. Rilo harumwa ntsi ya Maroko. Wakati iyo haka mndru hindri. Wakati iyo haka mndru hindri na amini swafu. Haka ambassadeur. Haka ambassadeur harumwa ntsi ya Misri. Mimi wami. Rikana bâtiment ndzima na sina Madame Binur. Wende mdrumshe wahahe. Amzambo hadji kuu. Ushiye. Wende mdrumshe wahahe. Haka udja yapvo. He masikitifu yahatru. No udhwamana wahahe. Rika udjuha. Si wa Komori. Raka sina mwanamshe wahatru uwo. Rimbe nafasi yahahe. Ili yadjuwe ukaya pvadzima na ina mdrumshe wahahe. Hapvo yaka udja yamwone mwezi hama nda unu mfano. Basi nde watukufu tsi kamina wa harumwa idara yahahe. Hautsosondjuwa, yadjuwa ukaya, mi mwananya, mi mwananya msaidia, mi mwananya, na mrenga dhwamana, wana mshisha mdrumshe. Aibu. Hata mwisho watukufu. Hama ikantsi. Tsika upira yuha tete wasuli leo, kadja paro na seve harumwa piro yahahe. Na pvo tsika dhwamana, wahe diaspora ya Maroko wakati iyo. Tsika secrétaire général wa huwa nation wa Maroko wakati yayo. Wanama watukufu. Kabisa sha pvanu djeri lapvize mndru. Na retse système. Baimana mtowa wazee wa lisa hanyu. Msomesao wana hanyu. Wadjini waregeza place zina. Ngamsomesao wana hanyu. Ngamrisomesao. Risomo. Ngasina haki ya udai ya sharia. Rihure. Izo ikao ndo masugeza rasomesa wa Komoro. Apvo nge tsuka mle haku. Ngamshukuriyo. Na mtsaha samaha, wanu ikao ndo walo pvanu, na udjibu wanu nono, wanu ikao ndo wanu ko tukufu nu leo, na wapvushe marahaba, na omba dua uka, ngasi pvadzima, ye mbwana ngarendao jusqu'au bout, le 26 kamba pvendze, ngarilo rambe tsi nde namna iyo, ngarilo rambe tsi nde namna iyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba kwezi. Ah, alors, Oh là là. Alors, vous savez très bien quand même que le 26, Azali, il compte faire sa fête. Vous savez quand même que heni wakati wadja président Komori, ye uri la pizza si sukasi maho samishana. Sha toujours on se donne le djei. Apvo ngapvo kwezi ngamwambioni nyi wandru mlo pvanu kwezi. Ze billet ngazidjao ushao. Apvo mwambioni zo, ka, raka mtsuzidjuwa sha mwambioni ka ze billet ngazidjo ka hudja. Bien sûr, ngazidjo hudja zo za Komori. Oui, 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 oui. Ngamu confirmer zo ka ze billet ngazidjo ka hula Komori wa hudja. Na wandru wa kamwadjuwa. Na mdje pvanu riwa dénoncer. Sha mtsiwadjihe. Dja wala wala wanikwe mapesa ho mikobani. Rawaraze upvanu juzi. Na rudi tsena riwareu. Na riwareu tsena. Apvo ngapvo kwezi. Eni mndru djo zidjo kaze billet zisa zidja. Hauka zo ngazidjo hudja. Ngena jirani hanikwa billet na subuti yadje pvanu. Ridje riwareu wandru wao, hauka wandru wao. Kwatsutsaha maesha ya wana hawo. Apvo ngapvo, mama. Telefoni kidogo ngoje. Apvo ngapvo kwezi. Nano, le parleur uye de Adaza. Le parleur uye Adaza. Na magale fili bonsi. Uwo harwa refishi. Agale fili bonsi. Apvo ngapvo kwezi ngarunga wo programme yahatru. Ngaripara mwananyasi Ismail kwezi. Ismail Kassim. Warwa refishi bonsi. Voilà. Nari mndru kotsi kwezi. Ah, il est tout beau. Ah, il est... Allah. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wadzadze hangu, wababa hangu, wahuu wangu, wanashe wangu, mashababi wa Komori, ngam amini ya ukaya ye Komori ila yahatru sontsi pia. Apvo ngeye mashababi ngamdjironi ngoni hakuyu hama nganyi wahara. Na sontsi pia heni mndru ngudjuwe ye date de naissance yahahe bahi. Sha wo usiku wa hufa wo udzima katsi mndru udjuwo. Apvo nge watukufu, tsina ukamle mi mwana hanyu, ngamina kalima ndraru ndjo mwambiani, nihentsi ze micro zinu, owazee wahangu wazirenge. Handani Azali nalawe, ndizo mama hamba. Azali! Alawe! Marahaba mendji. Ngamdjo mwambiani hadisi ndzima iyo nde ya mwando, heni mndru ikao hende shioni, ngudjo shinda elewe efasiri yahe hadisi iyo. E hadisi iyo ndo ka ngamdjo mwambiani ukana, e makati mtrume ikao ndo yakafanya miraji, habaliwa ni Djibrilu, ngaridjuwao hadisi iyo sontsi pia, hakahonesiwa ze mujuza zitoka ukaya harumwa e dunia inu yontsi pia. Wende, sha ntsina hwenda pia, mana mdjuwe makati riroha ya shioni hali. Wende, wo wahenda wende waparisa mndru ikao ngaridjo amba mafri apa ha utsuni ya la ntsohole. Hakandza alirwaye katsushinda. Na heni wakati yaona fri apa la dangu watsena ngutsoruda renge. Hatso tsuniani. Hatsoke halila hata mtrume hauzisa Djibrilu abe wi mndru hindri. Ye mndru ulo na tsuni ya mwaba wa mafri apa tsoshindwa djusa djiwa ya djiria. Na weni saba wadzima ngutsorude ndjeza. Djibrilu haka humdjibu hamwambia ukaya, wala ndo wandru ikao, ikao wanikiwa amana, wo kwashindwa wazitekeleza, na uheni wakati, wauna sasa wo tsandza warudi warenge. Apvo nge, aibu! Na mwambia aibu nyontsi pia, aibu! Tsi haki ze ndrongoo izo, kamwe katsushindwa tekeleza dhwamana, hata mndru msha mndru mndru tso mradzi, hadjololwa ni mndru wa djini. Apvo ngeye, apvo hata ye sirikali ila tsi ya mndru, ila tsi manyahuli, ila tsi mbeadziwa ya mndru. Ila yatru sontsi pia wa Komori. Na mwambe ila yatru sontsi pia ye Komori. Marahaba mendji. Bo, ya kadwa pvili ngamrudi mwambe nukana, ngamina usikitifu ukaya, hena usiku ngaridjo pvanu mbese, inu nde acte ya nane hau ntsudjuwa, kandja trompe, e mashababi, ngamwendo no redjei dingoni. Na zo urisa shababi, si wa mramba, si wa djuhu wa mtrume, kerudi nga Sahara, ngamrudi mwaredjei dingoni. Na mkeradhi nyi mashababi, muamini uka nyi mashababi, mdo tsengela hosoni hunu, be kamdja hantsi ze kote izo, Iyo tsi ndrongoo ukana apvo mdja harumwa manifestation. Apvo mdja harumwa rendez-vous za hanyu. Yeka mdja harumwa manif na mdo tsengela humbo mashababi, mrentso uhara. Bo suku wa hufa, hufa. Bo suku wa ukana mo, eka momba ukena mo, ngamdjo ukana mo. Mrudi mrentsi wo uhara. Beka mdru nge mhara, ze ndrongoo za mdru zo kazini. Ngamrudi nimwambeni ukana, mwambie uka kamna henda Komori. Eka mna tsodo ende Italie vacances. Na mnambie ngapvo ntsi djisa wa Italie. Ngapvo ntsi djisa wa ma Angleterre. Na mdo enda vacances ho za barindi. Mrentsi Komori mfanya maha mindji. Eka mtso shinda mfanya maha mwaifanya Komori hunu. Apvo nganyi wema. Na mkena ndi mrentso uhara, mrentsi bado kwa doka hara. Nyi wanaume mdrume kado shangaziwa. Mdrume nde ulo na djikali ya rongowao. Mtsike wahara na mdodja mwerongowa. Ba pvanu, fundi watru zile, wolesa aja hese dépense ngiyo indjira hanasi. Faridi ndo hali kadhalika. O wandru ikao ngwamwono digoni ho pia, wao ngwaritsashawo e avenir yahatru. Apvo na mkeradhi, mtsidodja mweko digoni iho, mweka hama wandru mapede, ba nyi tsi mapede. Watukufu, na mtrambi asi, na mwambe Azali nalawe. Na mtuseze drapeau riwone kangizo pvanu. Na mtuse. Apvo nge watukufu, ositale wo inu, tsika hudja ndrongole wo shababi, nimwambeni ukana, shababi, kado kamhara, shababi, na fikiri ngizo hahe, hauka maudu ngari na avenir yaho na tudjoka uzaya, wanweza wesa zende, eza baki nde zahabu. Apvo nge, ngamumbosheloni marahaba, nimwambeni ukana mi mwana hanyu, mi hambwa Shamsuddin Kassim, ko mdjini hatru hambwa ya Washini, kanga wandru walo ha, wa, marahaba mendji. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Voilà, région d'Azali. Ah. Alors, namtsiloze kwezi le 26. Epvanu ndizo rikubaliana uka ngarifanye maandamano ya le 26 au karidja kubali? Rikubaliana au karidja kubaliana? Na mfahamu ritsidje ripara naibu. Na mfahamu ritsidje ripara naibu. Ena risona kritasi rione. Vous êtes sûr ? Haka ngaridjo kadjiloni wandru wendji. D'accord. Ngodjo tukabuzi wewe. Voilà. Apvo ngapvo kazi ya programme yatru kazi ngedungao. Ngariparao mwananyasi Ismail. Ismail. Mwanama Ismail. Ah. Ali, viens Ali, viens, viens ici. Ah non, mais viens. Ah, tu es dégonflé, Ali. Tu es dégonflé. Toi aussi, tu as peur d'Azali, toi aussi. Un jeune comme toi, tu as pas peur, tu as peur d'Azali. Toi, attends, toi, tu as peur d'Azali, Ali. Est-ce que tu as peur ou pas ? Ah ben, viens ici alors, viens. Viens là pour me montrer qu'il n'a pas peur. Viens. On l'applaudit, s'il vous plaît. Eh ben voilà. Salamu alaikum. Tsika udja pvanu, haina usiku ngami pvanu. Ngamdjibiwa ka ngasi wendji haina wakati. Sha ngamwandzo nimwambe ndrongoo ndzima. Karina uwaswili, eka kafutsu subuti. Haya, ya, yangu. Tsiparo pare mwana mshe wahangu. Watutsa na tsidje ya. Tsimwambio ukaya, pvanu ngapvo zadjiri, ba ngamdjo koziye mna Koli, ngamdjo koziye mna Western. Hanambio ukaya, oyi mwandza shonga, oyo parwa Rajabu, pvale mhara, wa ufumbuni. Halafu, e mwana mshe wahangu hanambio uka, yeko tso konda ntsi nife. Tsambo kawi, eka ndami, udjo hufa. Parce que mimi ngamtsaho wendji rivuke. Ayi, ngandzo siku. Tsambo ka tsina ube hamba hinu. Omwezi wa tumu udja tsina ube. Wodja uhisa tsina ube. Ngamdjo ube heka Azali kati yao. Parce que ola mwinasi. Sisi ngarandzao we Komori. Bahi ngamwambo yokana. Nariziye ho pvehe zinu. Naripvihe ze Western, parce que kana unda mbindu yale yeye. Tsamdjo tsawe mwana mshe wangu, ntsimbeshe. No wendji wavuke. Yo nde heli ya daka ngwa wanao. Gere. Mdzima, mwi wake mdzima subuti. Sheka nde ze Fatiha, ze Fatiha, zontsi pia ngariziwambao. Awe, ba ifo rifanye, yo parwa embargo. Eze ntsi kuu wofanya embargo. Wo kwatseka ngapvo wana, ngapvo walo wade, ngapvo walo indi. Wambo ka ngarifanya embargo. Ba isi sina fanya embargo, Komori, Sibemba, inu Tanzania nge ya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Super, super. Subuti, ha? Ah, tu vois. Subuti. Comment Ali ? Ah, c'est Nabi, quoi. Mwalimu Ismail Kwasi, tafadhali. Wamsubutaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa Komori. Wahe masiwa yo mane. Ridjunda harumwa entsi ya Farantsa. Hususwani omdji wa Marseille. Ngasina mswiba. Omswiba uwo ngeladhimu uwo. Ruwandzi harumwa ezifumba zahatru, owana ngasina wo, wadjuhu, yentsi tarehi iyo. Ngamwandzo nipvehe le barua linu, hosoni mwa Azali Assoumani, nuhambie kalami iporo Ismaila Hali, watru nkazi. Nine mndru na upveha ukazi handani mwa Azali Assoumani. Ndo mimi ndo. Ngasubutu nuhambia djiku. Ya ukana mimi mndru na hadisi na mimi na Itsandraya. Na mimi na gouverneur Yusuf Ahmed.